Yahimbire Enosi abaho omwojo wa Revuranda Kasiibayo hamwe na Meburo Kasiibayo abazaire barungi abakunda Ruhanga. Tuhimbire Enosi abaho omwojo wa Revuranda Kasiibayo hamwe na Meburo Kasiibayo abazaire barungi abakunda Ruhanga. Okuzaara okanyeta n'okuhiirwa iwe Enosi ohiiriirwe okuzaarwa okagumaho mbwenu erizooba abazaire bakwombekyera. Oh, tuhimbire Enosi omwojo wa Revuranda Kasiibayo hamwe na Meburo abazaire be bombi abakunda Ruhanga. Ayoreirwe gye naatiina Ruhanga. Nitumusiima erizooba yakwatsibwa amaka. Reka mugambeho ogwo Enosi akazaarwa gye yanyeta gye natwaza gye n'omwojo w'omutima natiina abazaire erizooba abazaire. Omuswere gwabo bagiremu obusinge. Ompiteho naanye nkuheereze ebi abantu bakorera. Muje mureete omwana wangye muheereze ente Mukama waitu asiimwe. Abanye nabaheete Enosi nimbendeza obufeere burungi. Kandi Eli nakuhenze. Enosi nakuhwerize. Ruhanga nayebare munonga kukuheereza obuswere. Kora ndi omugyegyerezi wange. Ntumire mwakuhaire ente. Eli ikiriza oije nkuhe ente. Bishop omuhiki murungi nk'ogu yaruga omu bazaire be yaija omu baana baawe. Eki omushaija waawe okwangira abanyu nakusisira kubi. Yebare okukunda abaana ba tata. Sebo munyanyako Janet Mugabe yakuhereza ente. Ezi ente mwitiramu. Yebare. Buri kimwe kyona twakikora hamwe sebo nakuhenda. Yebare. Kiro kinu kiro ky'okuhenda. Ente yange nkagireeta kyakasatu. Yakwatsibwa amaka.